Breaking news rɛy wec kä Gambela, ban lɛr ban jilin kɛl. Lɛr mɛ dɛr wä kä ni dial kɔn tin ti rɛy wec kä Gambela ni di kɔn la Nuɛri. Ti ruac mi ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac in ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca la do̱n ɛnɛ. A wa tëëkɛ ni di ca nɛn kä New Land kä Jap Jap ti jäl kɛ mec kä guic kɛ jɛn wä kɛn i̱ kɛ bär ti go̱r dɔ̱ŋ dee kɛ Nuɛr dee kɛn kɛ moc riɛk rɛy wecin wi̱ni mi, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛ nath tin kɔn in cikɛ nɛn rɛy wec kä Gambela. Wa buɔ̱n mɔ ca jɛ nɛn wi̱i̱ yiër Jap Jap ɛnɔ, kä jäl kɛn kɛ mec ti diɛw kɛn wä kɛn kɛ ni ti go̱r dee kɛ riɛk dee kɛn a la̱t. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛnɔ dee jɛ ŋa̱c kiɛ dee jɛ liŋ. Gua̱a̱th rɔ diɛn ɛmɛ ala dec ni nyiŋ Oromia region, ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ dec ti dɔɔr kä Oromia region, ti dɔɔr ti ko̱r kɛ kum Ethiopia. Ca la dɔɔ kɛn cikɛ mal ci kɛn ɛ lat, alo ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba dec ni kɛn ba kɛ ŋi̱eec. Alo ci kɛn ben rɛy kumɛ kä Ethiopia kɛ kui̱ mal kɛ. Duundɛ ɣöö ca la dɔɔ ŋot ɛ tëëkɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn mi lo̱k mal bä rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Mɛn kulɛ gɔaa kɛ ɣöö ca mal ɛmɔ ca jɛ lat kɛ jɛn kumɛ kiɛ Oromia Liberation Army in da̱a̱n ɛ te rɛy wec kä Ethiopia min thiee kɛ Gambela. Min gɔaa thi̱n ɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p bɛ thil rik ti thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn jal nak jɛ jiɛn a kä Gambela wä nak kɛ Addis Ababa bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö tin dɛɛr ɛmɔ ti ji̱ duaar tekɛ thi̱n. Kɛ kɛn dec ti ti tin ca lat ɛ ɣöö kɛn ɛn tämɛ, ci kä riɛn mat kɛɛl kɛ dec ni nyiŋ Ethiopia, alo ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba kɛ ŋi̱eec, ci kɛn mal, ci kɛn ɛ nhɔk, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛ wa jɛn da̱a̱n ɛ go̱r kɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee Ethiopia dee tekɛ mal, ce̱tkɛ mi ci kɛn ɛ tuɔk ɛn tämɛ kɛn in kɔn ti la Oromia Liberation Army in da̱a̱n ti dɔɔr la dec ni kɔn tin ti dɔɔr la OLF. Kɛ ci kɛn nhɔk bi mal ben ca mɛ gɔaa lo̱ŋ, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn lɛt Ethiopia rɔɔdɛ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛn go̱r ɛn ɣöö dee nyuakɛ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ɣöö yɛn ŋa̱cä mi naan lɛ rɔɔdɛ kä Gambela. Tiɛɛdɛ rɔɔdun kɛ ɣöö bɛr ka dɔɔr kiɛ tëëkɛ ti lät kɛn kɛ, ce̱t mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛ jɛn pay wä rɛw ɛmɛ, ce̱t mi pay kɛn ran näk kɛ Itaŋ, Itaŋ special wä rɛy da̱a̱n ɣöö kɛn ɛ go̱r kɛn ɣöö bikɛ Nuɛri, bi kɛn kɛ näk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni, kä ŋotdɛ kumɛ Gambɛl, ŋotdɛ thilɛ mi lät kɛnɛ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n ɛn go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn ban nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn bia tekɛ mal bye bye.